Bonsoir. Tu as été assis derrière moi pendant 1 an, cours de bio. Ça me faisait peur parce que je savais que tu me regardais tout le temps. T'es grand, discret, effacé, un outcast. Je t'ai confié bien plus tard que je t'avais persuadé que tu vendais de la drogue. Tu m'as dit que j'avais vu juste. Le soir du bal, on s'est retrouvés à la même table, celle des hommes perdus. T'avais un chapeau de grand-père, je t'ai dit qu'il t'allait bien. Tu m'as dit... tu m'as répondu que j'étais très charmante dans ma robe. T'avais le même chapeau 2 ans plus tard, quand je t'ai recroisé. Mais tes cheveux bouclés étaient beaucoup plus longs. Tu te tenais nonchalamment, le poing sur une jambe. T'es maintenant le pan de ta veste. Dieu, que tu faisais moins dur. Dieu, que t'avais enfin une personnalité. Fait qu'on est allé prendre une bière, à plusieurs reprises. À chaque fois, la discussion se rallongeait dans la voiture quand je te ramenais chez toi. Parfois même jusque dans ta chambre. Une fois, on est même passé par ta fenêtre pour pas déranger ton père alcoolique. Nos discussions portaient sur le charme. J'ai toujours su que j'étais charmante. On m'a toujours dit que j'étais bonne à marier. Je pourrais mettre n'importe quel beau-parent dans ma poche. Mais c'était pas vraiment ça ce dont il s'agissait avec toi. Tu m'as fait comprendre que la différence entre être... En fait, tu m'as fait comprendre la différence entre être charmante et être charmeuse. Puis tu vas toujours avoir le mérite d'être mon mentor là-dessus. Après ça, je suis partie. On a repris contact quand ça allait vraiment mal dans ma vie. On chattait en anglais parce qu'on trouvait que cette langue-là avait tellement plus de charme. Même ton nom sonnait mieux comme ça. T'es allé voir 3 shows ensemble. Après le premier, je t'ai écouté parler toute la nuit avec ton ami dans ta chambre. Après le deuxième, on a déambulé dans les rues de la métropole. Ivre de la musique puis du trash. On s'est pas lâché de la nuit. On n'a pas dormi, mais on n'a pas fait l'amour. Après le troisième, je savais que c'était maintenant ou jamais. Que l'électricité qu'il y avait entre nous, ça devait se conclure. Tes mains me plottaient les seins en dessous de ma chemise, puis ton sexe se frottait contre mes fesses à travers tes shorts de jeans beaucoup trop serrés. Je plains encore le père de famille qui écoutait le show à 3 mètres à notre droite. On l'a fait dans un bois, entre un boisé et des buissons, sur les plaines. Sais-tu que j'avais les genoux pleins de terre? Rendu à mon char, j'ai pleuré comme une conne dans tes bras parce que je savais que c'était fini. Parce que je savais, point. Puis quand toi, tu l'as compris à ton tour, tu m'as pété une hostie de coche en texto. Puis je me rappelle que j'étais avec mon frère et mon père, on venait d'écouter le 3e Batman. Puis ils m'ont vu là, debout, en pleurs, en état de choc. Puis ils m'ont dit que... En fait, ils m'ont fait comprendre que si tu te pointais comme tu menaçais de le faire, de Montréal jusqu'à Québec, le soir même, ben t'allais te faire péter la gueule. On se serait aimé, passionnément, pour ensuite se déchirer. Tu me le prouvais à l'instant. Comme tu l'as dit plus tard, quand tu as enfin compris, on aurait pu finir ça comme ça avait commencé. Mais qu'est-ce que tu veux? La parade était finie.